Mi ken-nweɛɛed yakan, nenna-d tadwilt n tcerɛit, akka yid-wen si tura alammi d ttnaṣfa n wass, si lwiṭ n tilifun n Radyu n Tizi Uzzu. Ulac 29 12 90 41, 12 90 44, Ccix Burbiya Ɛebderreḥman ara d-yerren ɣef yisteqsiyen-nwen. Salam ad ilin s ṭṭaqa akk isawalen i wass-a, nfares ad neṭṭef akk isawalen ara d-ilin yid-neɣ. Ccix, ṣṣbeḥ lxir, mreḥba yes-k yid-neɣ akka i wass-agi n lǧemɛa. Axiran Nawal, sslam ɛlikum. Mreḥba yes-k. Ṣaḥit. Nruḥ a Ccix, srid ad neṭṭef isawalen imsefliden-a. Nadya, am yal tikkelt, Nadya d tamenzut di tedwilt. Nadya, axir. Lxir fell-awen. Axir. Lǧemɛa mubaraka, ncallah. Tanemmirt-im. Lxir a Ccix. Axir lɛafiya, axir. Ma ulac uɣilif ad steqsiɣ nekkini, ssawleɣ-d lǧemɛa-nni iɛeddan, yettma asteqsi-inu ur t-yefhim ara Ccix amek, acu d lmeqsud i d-bɣiɣ ad yi-d-yessefhem. Asteqsi-inu amezwaru, toujours ad d-uɣaleɣ ɣer winna mi s-d-nniɣ limada llan kra n lɣaci xeddmen ayen d-iḥerrem Rebbi sebḥanu, xeddmen-t, après ad yuɣal, zeɛma ad yesteɣfer, ḥan yutab, mbeɛd ad yuɣal ama d lḥaǧa-nni i d-iḥerrem Rebbi ad tt-yexdem. Am i d as-tendheḍ, meḥsub ad tenhuḍ belli ur ilaq ara annect-nni. Yettma lɛebd ma yuɣal ad yutub ɣef lḥaǧa-nni, xlaṣ, yendem bac ad yutub, ad isemmeḥ fell-as Rebbi sebḥanu. Lakin yettuɣal ama d lmeɛṣiya-nni, acu ad ak-d-yini, l'essentiel, nnaqa lqalb, yenna-as zeg wul, yenna-ak kul ma tɣelṭeḍ, tuɣaleḍ Rebbi sebḥanu, ad k-isemmeḥ. Ya hal tara lɛebd-agi ay ixeddmen toujours lmuḥarramat, yettuɣal ɣer la même-nni, lḥaǧa-nni d-iḥerrem Rebbi, ixeddem-itt, ya hal d ṣṣeḥḥa-s isemmeḥ, neɣ amek? Asteqsi-inu wis sin, d-uɣaleɣ alammi d taṣurt-nni, ṣuratu Nnisa. Bɣiɣ ad yi-tt-id-yessefhem si raqem 2, وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى, alamma d anda i tekfa. ذلك أدنى ألا تعدلوا. Yettsemma bɣiɣ ad tt-id-yessefhem. Imarat-agi lmeqsud-is ur tt-fhimeɣ ara. Asteqsi wis tlata-inu, ayen yeɛnan tigad isekksen leɛyun. Acuɣer, yettsemma ẓriɣ ara mekruh neɣ ilaq ad tekkseḍ leɛyun, acuɣer meḥsub-ik i d-inha Rebbi, ilɛen Rebbi hinna yekksen, tin as-yekksen hinna. Ǧǧiɣ-awen lehna. Tanemmirt-im. Tanemmirt-im a Nadya weltma. Nruḥ ad neṭṭef asiwel n Lilya. Alo, axir fell-awen. Axir a Lilya weltma. Axir a Lila, axir a Ccix. Axir lɛafiya, axir. Ccix, bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ. Naɛam. Nekkini tweṣṣa-yi-d kan yiwet n la famille. Tezweǧ, snin aya ur tesɛi ara acte de mariage. Amek? Acḥal? 6 snin. 6 snin akka mi tezweǧ bla leɛqed. 6 iseggasen ayagi ur tesɛi ara l'acte de mariage. Tedda neɣ mazal-itt deg uxxam? Tedda, tedda. Aǧu kan ad kemmleɣ, meqqer ciṭuḥ usteqsi-agi. Umbeɛd netta yella yezweǧ déjà snat tikkal. Après, yezweǧ déjà dagi, yebra-yas i tmeṭṭut-nni. Mi yesɛa tayeḍ nniḍen i Fransa, yesɛa yid-s arraw-is. Umbeɛd asmi iruḥ ixḍeb-d dagi, yewwi, yesken, yemla-yasen i yimawlan-is l'acte de mariage-nni s wacu yebra i tin dagi. Ṣafi tin yellan i Fransa ur teɛqid ara dagi. Après tedda-d tinna, tedda-d asmi truḥ ad teɛqed, ugin. Ugin ad teɛqed dagi. Tura attan teḥṣel, ulac, tenna-k ulac acu i yi-sers akka zeɛma idrimen s wacu ara tɛic, netta meqqer mliḥ yerna ihellek, nek ass-agi yella azekka ulac-it, teḥṣel. Takeṛṛust-nni yessers-iyi-tt yugi, ayen i s-tenna yugi. Teqqim ad tɛiceḍ, d ayagi asmi i yemmut ad truḥ ar imawlan-is ur t-id-tuqiɛ lmeɛna, nettat teḥṣel ad teḥku i imawlan-is ur tebɣi ara. Nek yehder déjà yid-s gma, kif kif, nek ini-d kan ad yuɣal ad yi-d-iɛawed lehdur-agi ad terwi. Ad iruḥ ar Fransa ad tt-yeǧǧ dagi, tesɛa lɛic neɣ ur tesɛi ara, ur t-id-tuqiɛ ara. Wagi d asteqsi-inu, a Ccix, fkiɣ-d ṛṛay-ik di ddin. Tanemmirt-im a weltma. Kahina, axir? Axir a Ccix. Axir. Axir, bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ, acu ḥukm n urgaz yekkaten tameṭṭut-is s lbaṭel? Wacu leḥkem daɣen tameṭṭut ara taṣerref fi lmehr? Par exemple, ddheb-iw bɣiɣ ad t-id-beddleɣ mebla ma yeẓra wergaz-iw. Tanemmirt. Xaṭer nekkini ccɣel beddleɣ-t-id, après mbeɛd ur yebɣi ara, mbeɛd iḍegger-iyi-t. Akka, ṣaḥit a Ccix, tayri kan. Tanemmirt-im, ruḥ di lehna. Malika, axir? Alo. Axir a Malika weltma. Axir fell-awen. Merḥba yes-m. Bɣiɣ ad d-fkeɣ kra n yisteqsiyen, bon, amezwaru, ɣef tẓallit. Ɣef wacu? Tin ixeddmen ur teǧǧa yesmeḥ ara lḥal bac ad ẓalleɣ di lweqt-is. Bɣiɣ ad ẓreɣ est-ce que yeǧuz, yeɛni, ma d-aweḍ ass-nni tameddit, tteffɣeɣ-d ɣef 5, donc ur d-awḍeɣ ara s axxam armi qrib d lmeɣreb. Est-ce que yeǧuz ad ẓreɣ akken akk ɣef ubrid, est-ce que ṣṣalat-nni meqbula neɣ xaṭi? Allô? Nsellem-d, Malika. D'accord. Yella usteqsi nniḍen diɣen ticki, est-ce que yeǧuz yiwen ma yerḍel-as i wayeḍ idrimen? Une somme d'argent, après wayeḍ-nni ma ad s-id-yerr akkenni, ad s-id-yerr s lfayda. Mačči d win akken i s-iḍerḍen, akken i s-icerḍen, s-id-yerr s zzyada, d winna i yebɣan avec sa propre volonté, idrimen yerbeḥ fell-asen, après asmi ad s-id-yerr i wayeḍ-nni, ad s-yefk zzyada, c'est-à-dire lfayda-nni ad ferqen. Est-ce que yeǧuz wanect-nni, c'est-à-dire est-ce que mačči d rriba? Tella daɣen yiwet tefka-yi-d asteqsi, tenna-yak ma yeǧuz ad teǧǧi sufella lmakiyaj. Zeɛma ma tili deg lxedma, ur tesɛi ara lweqt akken ad tessired lkulli, lweqt, ma yeǧuz ad s lmakiyaj, u ma yeǧuz ad tẓall akken i daɣen fuq lmakiyaj. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-im. Neṭṭef asiwel nniḍen, Ḥasina, axir. Allô. Axir a Ḥasina. Ssalam ɛlikum, axir. Isem. Axir lɛafiya. Zemreɣ ad hedreɣ akked Ccix Ɛebderreḥman? Aql-ikem srid a weltma, mdisa Ccix Burbiya. Naɛam. Nekk sɛiɣ yiwen n nnida, sɛiɣ une maladie cancéreuse. Yaxi. Tura nekkini ilaq ad xedmeɣ la radiothérapie. J'ai essayé pour tous les moyens bac ad xedmeɣ ɣer l'État. Oui, ccɣel sɛeddaɣ dossier-inu, werɛad ssiwlen ara. Ça fait 3 mois ttraǧuɣ. Tura bɣiɣ akka iɛiwnen lmuḥsinin, lmumnin, ma yella ulac uɣilif, bac ad xedmeɣ la radio-agi. Tesqam-iyi-d 43 melyun. Ya Rebbi yecfa, ncallah, Ḥasina weltma. S'il y a moyen, yakk lmumnin akked lmumnat i isellen ass-agi, nekkini d weltma-twen, ma tzemrem, je suis mère de famille. Atteinte de cette maladie, alors, ma yella tzemrem ad iyi-tɛiwnem. Ḥasina, ur gezzem ara, qqim-d d Sliman berra usawaḍ, ǧǧi-d uṭṭun-nnem. Ahat balak ad d-siwlen imawlan n lxir. Ad d-siwlen imawlan n lxir, balak ad ilin ssebba, ncallah. Akka ḥellu. Ncallah. Ccix, waqila nruḥ ad nerr ɣef iseqsiyen i d-neṭṭef, sin akken ad nuɣal ar isawalen nniḍen. Siwel Nadia, Nadia, tenna-k a Ccix, siwel-d ddurt iɛeddan, tenna-k ɣef win ixeddmen, imdanen i ixeddmen a Ccix leḥram. Lameɛna ad nedmen, ad nedmen a Ccix, ad tuben, lameɛna ttuɣalen armi d leḥram-nni. Ini-ak Rebbi ma ad yeqbel ttawba-nsen a Ccix, neɣ ala, xaṭer tella laya yeqqar الله غفور رحيم a Ccix. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. عليه الصلاة والسلام. Ncallah, lǧumuɛa mubaraka. Ncallah, ad d-yawi lxir, ad d-yawi lbaraka, ad d-yawi lehna deg yixxamen, ad d-yawi ccifa s lɛejlan. Am weltma-tneɣ-agi Ḥasina i d-isawlen, ncallah Rebbi ad d-ifk ccifa, ncallah, ad d-ifk, ncallah Rebbi wid ad tt-iɛawnen. Ama wiyaḍ, ncallah Rebbi, ncallah ad iḥrez tazmert-nsen, ncallah. Ad yesɣezzef Rebbi leɛmer di lmumnin merra. Ncallah. Tagi, tamsalt-agi n amdan. Amdan, tamezwarut, neẓra belli yella lḥadit i d-iqqaren: كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. Ɣef wagi i yebna balak lejwab wagi i s-d-yennan akka. Xaṭer Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d belli lɛebd madam, yeɛni, yesteɣfir Rebbi, Rebbi yaɣfir ddunub. Akka, madam yesteɣfir wa yatub, ittuɣal-d. Yelha, xaṭer yella yiwen ur d-ittuɣal ara. Ur yettẓalla, ur yettuẓam, ur yesteɣfir, llan aṭas n leṣnaf n medden. Yella amdan, yefka-as Rebbi lqewwa n liman, ad tafeḍ itub tawbat nasuḥ. Qqaren-as tawbat nasuḥ. Ma yettuɣal ara tawbat nasuḥ a Ccix, i wakken Nadia ad tefhem? Tawbat nasuḥ-agi, lmeɛna-ines ur yettuɣal ara ar ddnub-nni neɣ leḥram-nni. Ar leḥram-nni, ɣef yiwen uberḍi, amek i qqaren, xlaṣ, itub, xlaṣ. Ad yendem. Wagi ad yendem, atan wagi ad yendem, ad yendem. Lameɛna ur yettuɣal ara ar ɣur-s, u tagi d tawba nasuḥ i iḥemmel Rebbi subḥanu, tawbat nasuḥ. Lameɛna hal medden akk akkagi? Ala. Mačči akk medden akkagi. S lxuṣuṣ anna di lweqt-agi, n zzman-agi, anda qwat lfitan, qwat, yeɛni, amek i qqaren akkagi tura, di lmujtamaɛ, di tmetti-nneɣ, mačči d lḥaǧa isehlen, ad s-tiniḍ i yiwen, ula qqar akk ad tuɣaleḍ ar ddnub. Ad s-tiniḍ akken, lameɛna di la société, Timetti ur yeshil ara. Ur yeshil ara. Liman n yimdanen tani yenɣes, mačči am zik. Tis tlata, uguren aṭas i yellan. F annect-agi ma yellan uguren, medden yettruḥun ar ddnub. Aṭas, yeɛni, temsal i yellan, lameɛna yiwen i izemren ad itub ttawba-nni i iḥemmel Ṛebbi subḥanahu ur yettuɣal ara, d tinna i yelhan. Walakin daymen ad d-nini belli yella lḥadit nniḍen, win i d-yusan ar Rasul sallam, yenna-yas: "Ya Rasul Allah, atan merra merra ad ccḍeɣ, ad felṭeɣ, mbeɛd ad tubeɣ, ad d-uɣaleɣ." Ad iɛeddi kra wussan, kra, balak aggur, sin, tlata, yenna-yas ad rnuɣ ad d-uɣaleɣ ad ccḍeɣ. Yenna-yas ad rnuɣ ad ccḍeɣ, mbeɛd ad steɣfreɣ, ad tubeɣ, ad nedmeɣ, ad d-uɣaleɣ ɣer Ṛebbi subḥanahu. Yenna-yas akka i iḍerru, nekkini ur bɣiɣ ara, walakin nnefs-inu teɣleb-iyi, lweswas n cciṭan si deffir-is. Yenna-yas est-ce que Ṛebbi itub? Yenna-yas: "ما دام تستغفر، ما دام تستغفر فإن الله يتوب عليك، فإن الله لا يمل حتى تملوا." Yenna-yas Ṛebbi subḥanahu ad k-isemmeḥ, madam kečči tuɣaleḍ ɣer Ṛebbi subḥanahu s nniya, s lixlaṣ, testeɛrfeḍ belli mačči, yeɛni, tebɣiḍ ad tuɣaleḍ, lameɛna tɣelb-ik nnefs-inek, tɣelb-ik ccehwa-inek, iɣleb-ik cciṭan. Fa Ṛebbi subḥanahu yeẓra ulawen n yimdanen. F annect-agi, tagi nebɣa ad d-nini, nettat tebɣa ad d-nini i yiwen am wagi, ur yettub ara, ur nezmir ad d-nini akkagi. Ɛla ḥsab akk ddin-nneɣ, nekkni nwala s lxuṣuṣ ma yella d lḥaǧa yellan gar-ak akked Ṛebbi subḥanahu. Kan ad d-nini d ḍulm i teḍlem, ur d-nni acu d ddnub-agi, acu d lfelṭa-agi. Lameɛna ma yella d leɣlaḍ ar umdan nniḍen, yeɛni اعتدى ɣef lḥurumat-ines, neɣ اعتدى ɣef idrimen-is, neɣ yettergim-it, neɣ yessexṣar-as, neɣ yettaker-it, wagi ad d-nini ala. Tawba, ilaq ad tili tawbat nasuḥ. Mi ma yella gar-ak akked Ṛebbi subḥanahu, dinna Ṛebbi subḥanahu tawwurt n tawba meftuḥa, tawwurt n Ṛebbi subḥanahu tefteḥ, ulac amdan i izemren ad tt-iɣleq, ulac amdan anda s-nini keččini ur Ṛebbi ur k-isemmiḥ ara, abadan. Dagi ma fehmeɣ-d a Ccix Nadya, nettat teqsed-d akken, hat xas amdan yexdem ddnub a Ccix, akka yebɣa Ṛebbi s-yesmeḥ neɣ ad itub, lameɛna llan wid yettawin, ttɛemmiden, ttawin laya الله غفور رحيم, d lḥuǧǧa i wakken ad uɣalen ar ddnub-nni a Ccix. Hat tura, balak acu i d-teqsed. Neṣṣaḥ, axaṭer, ih, axaṭer neṣṣaḥ, mi win i ixemmen akkagi tura, i d-yewwin lḥuǧǧa-agi, anawal, i d-yewwin belli d wagi i d ttbut-ines i wacu Ṛebbi s-yesmeḥ, as-nini iṣḥa. Iṣḥa, ur yeɣliḍ ara. As-nini, walakin Ṛebbi شديد العقاب. Ṛebbi tani yezmer ad k-iɛeddeb. F annect-agi, yiwen ma, walakin yendem. Kan twala nniya, yendem. Yendem, yuɣal-d Ṛebbi subḥanahu, yeẓra belli yeɣleḍ, yeẓra belli yexdem ddnub, yettru balak. Nekkni akka. Tura, lɛebd daymen, nnan-d imusnawen imeqqranen, am Ibn Lqayyim Lǧawziyya في كتابه مدارج السالكين, di lkitab-ines nniḍen Lfawaid, kada, yenna-d belli linsan yettɛici, amdan yettidir di ddunit-agi am ufrux, sin iferriwen. Yiwen uferriw d rraǧa, rraǧa, yeɛni dayem yessirim Ṛebbi subḥanahu ad s-isemmeḥ, wayeḍ yettugad Ṛebbi subḥanahu ad t-iɛteb i times. Akka i yessirim gar sin. Seqsi nniḍen a Ccix, Nadya tenna-yak surat Nnisa, lukan tebɣa ad tfehmeḍ surat-nni, d laya raqem 2 di surat Nnisa, Ccix. Tagi. Fkan-aɣ-d aseqsi ddurt iɛeddan, balak Ccix ahat balak ur d-yefhim ara, neɣ s-d-yefki yat tafsir ur tefhim ara amek ilaq lḥal. Lameɛna tagi ma tecfiḍ, anawal, newwi-tt-id yiwen ubrid, yella win i d-yefkan aseqsi-agi, ihḍer-d, yenna-d belli acu tagi ur neẓra, xaṭer d-nnan exactement l'aya, sin lmawaḍiɛ i yellan deg-s. Yeɛni llan deux sujets daxel-is. Ma tecfiḍ, nenna-d belli yella yiwen usujet n ṣṣeḥ yewɛer ad d-tiniḍ acu i icudden acu ar ɣur-s. Wayeḍ nniḍen atan iban. Ula l'aya thaniya. L'aya l'ula teqqar-d, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وآتوا النساء أموالهم، وآتوا اليتامى أموالهم، ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب، ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم، ma tekfa. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. كلمة ألا تعولوا يعني ur tḍelmem ara. عال شيء أي yerna, yuli, عال من العلو. Dagi, ar imusnawen qqaren-d bellik zik, ma ruḥen ad zewǧen, zma ad d-yawi yiwet d lyatima, balak tagujilt, tagujilt, ur tesɛi ara lḥeqq-is. Ama d lmehr, ṣṣdaq, ur tesɛi ara imawlan, kada. Ṛebbi d-iqqar ala, ma yella tewwiḍ-tt-id, tzewǧeḍ yid-s, xas ur tesɛi ara win ay ibedden fell-as, efk-as lḥeqq-is, am tmeṭṭut nniḍen. Mbeɛd ihḍer-d, am yiwen tani yenna-d, kif kif, yejbed-d tani tamsalt, ma yella amdan yerna-d tameṭṭut nniḍen, ilaq ad yeɛdel gar-asent, ma yella ur yezmir ara, ilaq ad izweǧ yiwet kan. Yeɛni ihedder le sujet lui-même, l'aya-agi, ɣef lɛadl, ɣef lɛadl, ilaq ad yeɛdel amdan. Ad yeɛdel deg wacu? Ad yeɛdel amezwaru di teqcict ad d-yawi ur tesɛi ara imawlan, di lmehr, ṣṣdaq-ines, ila ɣir dalik. Ad yernu ad yeɛdel ma yella yesɛa snat tlawin, ilaq ad yeɛdel gar-asent, ma yella ur yezmir ara ad d-yawi kan yiwet. Atan le sujet-ines, d wa. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. فإن خفتم ألا تعدلوا، dagi ihedder ɣef en cas tesɛiḍ snat tlawin, فواحدة أو ما ملكت أيمانكم. Atah l'aya, en général, wagi akka i d-sfehmen kra imusnawen l'aya-agi. Aseqsi nniḍen akka, ccix, f leɛyun, inak ur llan wid iqqaren mekruh, acuɣer mekruh a ccix, inak لعن الله النامصة. النامصة والمتنمصة. النامصة. Naṣeḥ akka. Tin i yettekksen leḥwaǧeb-is, ak tin leɛyun-is, ak tin i s-yettekksen i tayeḍ. Naṣeḥ. Tura, tamsalt-agi, tamsalt ilaq ad tekcem di yiwen n lmewḍuɛ, anda Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yettkemmil aḥadit-agi kul, yeqqar-d المغيرون والمغيرات لخلق الله, d win yettbeddilen lxelq n Ṛebbi subḥanahu, wagi d nniya, ad beddlen lxelq. Tura ma yella kra n cɛar i d-yeffɣen akka, kada, yesqeɛd-iten yiwen, ulac wul fell-as. Llant kra n tlawin sɛant timi-nsent a ccix zuret, tikwal ttcebbihent, ad twaẓ akka, tcebbih ar wergaz. Naṣeḥ. Tura, ɣef annect-agi, ayen ad d-yawin akk lḥaraǧ i tmeṭṭut, même i urgaz, yeɛni, ad ten-ikkes, ulac dinna fell-as. Ama d leɛyun, ama d tuɣmas, ama d ccfar, ama d, yeɛni, lumuṛ-agi, imusnawen, lḥaǧa i d-yawin lḥaraǧ, ay d-yawin, yeɛni, kul marra, yeɛni, d ḍḍiq. Yettkompliksi, yettkompliksi, ad yesɛu lɛuqda, ad yesɛu lɛuqda, ad yuɣal même ur d-ikeččem, ad d-yeffeɣ ara s uxxam, ur iḥemmel ad t-walin, ur yezmir ad iwali ar yiwen akkagi ar udem-is, ad tesɛu weḥd-s. Af ayɣer akk annect-agi? Contraire, Ṛebbi subḥanahu ihḍer-d ɣef umdan belli أحسن تقويم. Ṛebbi yefka-yas-d, yeɛni, ṣṣifa yelhan, ṣṣura yelhan, d wagi i d, yeɛni, i d lsas, amek i d-ixleq Ṛebbi amdan. F annect-agi, ma yella mačči wakken ad ibeddel amdan iman-is, ad yuɣal yecbeḥ aṭas, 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 nnan-d imusnawen, maɛlic, ulac fell-as. Kahina a ccix, neɣ Lilya, qbel. Lilya, tenna-yak, tagi yiwet n tmeṭṭut a ccix, tesɛa 6 snin akka n zzwaǧ, tezweǧ bla leɛqed a ccix. Yenna-yak asmi d-iruḥ wergaz-agi, netta yezweǧ sin iberdan déjà a ccix, tamezwarut n yebna. Tayeḍ, di Fransa. Yezweǧ di Fransa s dderya, lameɛna ur teɛqid ara dagi di tmurt. Yenna-yak asmi d-iruḥ, yewwi-d leɛqed-nni n berru n tmezwarut a ccix, yenna-yas tura diɣ tettɛici uqbel n tewḥec a ccix. Tura tamezwarut, ulaq ad yili, tenna-d lḥukm ccṛeɛ deg wannect-agi. Lḥukm ccṛeɛ deg wannect-agi ulaq ara yeskaddeb. Atan yeskaddeb wagi. Yeskaddeb. Yeskaddeb anda di zzwaǧ. Yeɛni, iwara-yas-d lkaɣeḍ belli atan tura. Ma yella akkagi tamsalt-agi tani anna wala. Xaṭer timsalin-agi weɛrit. Yezmer ad d-tas netta akkin ala, nniɣ-as belli zewǧeɣ, briɣ, sɛiɣ tameṭṭut akkinna, teqbel. Nek imawlan-is d akk ur ẓrin ara. Ih, bɣa mini, ma yella akken i tella temsalt. Yezmer ad yili kan nruḥ ad t-id-nawi netta, ad d-yini mačči akka, mačči akka. Nniɣ-as belli atan sɛiɣ tameṭṭut akkinna, teqbel, nruḥ ad d-nawi lekwaɣeḍ ur nezmir ara, teqbel ad tɛic akkagi bla lkaɣeḍ, axaṭer 6 iseggasen. Acu kem-yeǧǧan ami 6 iseggasen? Dagi la question se pose. 6 iseggasen ur tezmireḍ ad txedmeḍ lkaɣeḍ. Yessefk-iyi lḥeqq-is a ccix. Ih, non, bɛed ɣef lkaɣeḍ. Amek ad teqqimeḍ 6 iseggasen? Ad truḥeḍ, twaliḍ amek ad txedmeḍ. Lmuhim, tura, di temsalt n ddin, ma yella amek akka i d-teḥka, tamezwarut, win ay yeskiddben, yesɛa ddnub ameqqran ar Ṛebbi subḥanu, s lxuṣuṣ mačči di temsalt timecṭaḥt timeqqranin n zzwaǧ. Ur zwiǧeɣ ara, neɣ xdimeɣ lkaɣeḍ, neɣ briɣ, kada. Lumuṛ-agi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yak الزواج والطلاق, wigad-agi, أمورهن جدهن جد. Ala lǧidd i yellan, ilaq akk ad teskiddbeḍ, ilaq akk ad tkellxeḍ yiwen, ilaq ad d-tiniḍ ala lḥaqiqa. Déjà nekk di lxiṭba, di lxiṭba, les fiançailles, ma d-taseḍ, ilaq ad teskiddbeḍ. وما بالك, yeɛni, ma yella tewweḍ temsalt ar zzwaǧ. Akka, llan aṭas n yemdanen ad xeḍben a ccix, ad yili argaz yezweǧ s dderya-s, ad s-inin ur yezwiǧ ara. Tura mi xedmen akka, atan iban anawal, d argaz, yak akka, i yebɣan ad d-yernu tameṭṭut tis snat. Tagi d ayen ibanen, yeɛni, tamsalt am tagi tban. Yesɛa tameṭṭut di Fransa, tesɛa dderya, yezweǧ yiwet dagi, yebra-yas, ṣafi, yebɣa ad d-yawi tameṭṭut dagi, di tmurt. Di tmurt, yexdem akka. Tura, ma yella nettat teqbel, tameṭṭut iqbel, walakin yenna-yas lḥaqiqa, maɛlic. Ur yeffir ara fell-as. Ur yeffir ara fell-as. Ama lkaɣeḍ, ilaq ad nẓer belli n ṣṣeḥ ddula-nneɣ terra ccerṭ i wakken ad txedmeḍ lkaɣeḍ, ilaq ad tessenyi tameṭṭut ay yilin tezweǧeḍ yid-s. Tameṭṭut, yeɛni, ma yella tezweǧeḍ, ma d-ternuḍ tis snat, ilaq ad tessenyi tameṭṭut i wakken ad txedmeḍ lkaɣeḍ, i wakken ur tetteffreḍ ara, ula meɛna-ines, i wakken ur tettḍeyyiɛeḍ ara. Xaṭer nwala ara yiwen yezmer ad d-yawi tameṭṭut, tura akkagi, s lxuṣuṣ, ad yeɛdel gar-asent. D lḥaǧa iweɛren mliḥ, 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 mliḥ. Ad tafeḍ axxam amezwaru ur s-yezmir ara. Dderya-ines iḍeyyeɛ-iten. Ameṣruf ur sɛan ara. Anda a ruḥen bac ad ddawin, ulac. Leqraya ur ten-yesɣer ara, ad tafeḍ belli iḍeyyeɛ-itt, mbeɛd ad yebdu ad iḥewwes tameṭṭut tis snat. Wagi d lproblème. Problème déjà ur nhedder ara aṣlen, ur ilaq ara ad d-nawi nekk ad d-nini ddin atan yenna-d maɛlic. Non, uqbel maɛlic, efk-iyi-d un cas, efk-iyi-d les cas, ilaq ad ilin aṭas. Figi Rebbi yenna-d, insista di laya-nni, yenna-d: فإن لم تستطيعوا فواحدة. Ma ur tezmirem ara. Acu ur tezmirem ara? Ar imusnawen irkelli merra, d ameṣruf-ines, ad tketmeḍ leɛdel-nni deg yixxamen, ad tesqimeḍ, ad tṛebbiḍ, ad tefkeḍ, yeɛni, mu neqqar lmes'uliya, ad tiliḍ tzemreḍ i uxxam-agi, tzemreḍ i wagi. Mais ma twalaḍ akka ur tezmireḍ ara déjà, ur tezmireḍ ara amezwaru, ur tezmireḍ ara. Tamezwarut, ur tezmireḍ ara. Ur tezmireḍ ara. Ɣef annect-agi, yeɛni, tamsalt-agi, d tamsalt, alamma kan tameṭṭut teqbel, yak akka. Tenna-k nekkini qebleɣ. Tameṭṭut-agi, a ccix. Tameṭṭut-agi, wellah, ilaq ad twali, ad twali, ilaq un avocat ad twali. Xaṭer tura tamsalt n lekwaɣeḍ, teqqim akkagi, ad ruḥen akk lḥuquq-ines. Yenna-yas, yeggul di ccix, yenna-yas, ma tefriḍ tamsalt-agi, tagi ilaq ad twali un juriste, yak akka, un juriste, ad s-d-yini amek ad tessefru. Axaṭer tura tcudd tamsalt, ad ruḥen izerfan-ines. Ad tesɛu dderya, ad ruḥen izerfan, ilaq ad d-tuɣaleḍ ɣer la justice. Ad d-prouviḍ belli yella umi neqqar lfatiḥa, ad d-tawiḍ ccuhud-nni yellan ar, naɛam, ar juge de paix, ad s-d-tiniḍ belli atan ṣṣeḥ tella, yeɛni d tamsalt ukli, yeɛni, ilaq ad tifru, s lxuṣuṣ d argaz, yeɛni, meqqren. Figi medden, ma twalaḍ akkagi d argaz imeqqren, balak d l'euro i tettwali tameṭṭut-agi. Aṭas i yellan akka. La, la, tameṭṭut am heddren awal. Xaṭer d argaz imeqqren, atan yettɛici di Fransa, llan kra ur nḥerwan ara, mbeɛd ad d-afen iman-nsen, ncallah mačči akka. Walakin nekkni ilaq daymen ad d-nefk tiɣri, belli yiwen ilaq ad iẓer belli ass-agi txedmeḍ lfatiḥa, azekka neɣ slezga ruḥ ad txedmeḍ l'acte civil. L'acte civil ur teddu ara alamma l'acte civil. Ɣef wannect-agi cun ddiniya, xedmen-d idrimen deg urgaz-is, a ccix, d argaz-is. Maɛlic. Tesɛa lḥeqq deg idrimen. Ala, bɣiɣ ad d-iniɣ belli ur ilaq ara ad m-ruḥen lḥuquq-inem, ɣef lǧal n ṭṭmeɛ. Ɣef lǧal n ṭṭmeɛ. Ad nemsefham ɣef wannect-agi heddreɣ. Ɣef wannect-agi di cun ddiniya, ma truḥ ad txedmeḍ lfatiḥa tura, qqaren-d ilaq ad txedmeḍ leɛqed di tɣawanit, yeɛni di lbaladiya. Di tɣawant. Ilaq lɛebd mačči ad iwali akka kan ad iruḥ bla lekwaɣeḍ, bac ad yili lḥaǧa yeṣfan. Bac amdan ad s-d-yefk lkaɣeḍ mbeɛd iban, bla ma yezweǧ neɣ yezwiǧ ara, yebra neɣ yebra ara, ad d-iban lḥala-ines. Kahina ccix, nek d lḥukm ccerɛ deg urgaz yekkaten tameṭṭut-is a ccix, kan akka, bla ssebba a ccix. Yeɛni, dagi ad tfehmeḍ, yeɛni ma fehmeɣ nekkini di lɛirḍ-ines, di ccerf, yeɛni. Yeɛni teqsed deg-s yettahim. Yettahim, yeɛni, zzawǧ-ines di lbaṭel, yeɛni, ad s-d-slunfu, ad s-d-ixleq ayen ur yellan ara. I wagi d leḥram nniḍen, axaṭer ccek-agi, ḍḍen, yettawi-d ugur annect-ilat, ad truḥ umi neqqar nekkni laman, ad iruḥ laman gar argaz akked tmeṭṭut. Sma iruḥ laman gar argaz akked tmeṭṭut, ur d-yeqqim wala. Fayɣer? Axaṭer ma teffeɣ ad tuɣal tcukkeḍ, ma tekcem-d kif kif, ad yuɣal, yeɛni, thuddeḍ axxam-ik. S wacu? S ccek. Afigi Ṛebbi subḥanu, yeɛni, ihedda-d ɣef ḍḍen-agi, yenna-d: إن بعض الظن إثم. Yenna-d, kkes akkin ḍḍen-agi, kkes akkin ccek. Ma twalaḍ belli xlaṣ tesɛiḍ ddalil, tesliḍ s imeẓẓuɣen-ik, twalaḍ s wallen-ik, dinna truḥ ad testeqsiḍ, ad twaliḍ ma yella n ṣṣeḥ tameṭṭut-agi texdem, yeɛni, ayen yellan, dinna ad twaliḍ ma yella tebɣa ad teqqimeḍ yid-s, ad tsemḥeḍ, ma yella ur yewwiḍ ara lamer ar lḥaǧa meqqraḥen kada, ssmaḥ yelha. Ssmaḥ yelha. Ma twalaḍ belli, yeɛni, tameṭṭut teffeɣ, yeɛni, iberdan n ṣṣeḥ, mačči d lḥaǧa i tzemreḍ. Ṛebbi yenna-d aberru, فسرحوهن سراحا جميلا. Ur tt-tekkateḍ, walu, kul win iruḥ deg ubrid-is. Akka i yella, yeɛni, akka i ilaq ad ixdem yiwen. Donc, argaz-agi ilaq ad iwali kan ayen yellan d lḥaqiqa, ayen yellan s ttbut, ayen yella deg wala, ayen i yesla, ur yettwali ara acu ad heddren medden neɣ kada wigi, xaṭer aṭas i yettferriqen argaz d tmeṭṭut s wayen ur yellan ara. Balak même ccubha akka, balak même tameṭṭut i txeddem, tameṭṭut txeddem. Ttand di lxedma, balak tella hedder deg ɣef lxedma, balak kada, ma umur akka kan s ccukuk-agi, ur ilaq ara nhudd ixxamen s wanect-agi. S lxuṣuṣ, tameṭṭut ad txeddem. Ccix, tefka-d aseqsi nniḍen Kahina, tenna-yak a ccix, acu d-yenna ccreɛ di ḥeqq n tmeṭṭut ma tettṣerref di lmehr-nnes? Ih, lamer, yeɛni, yella di Lqur'an Lkarim, yenna-yak ma yella d aqenṭar i sɛan ddheb lfeḍḍa, yenna-yak فلا تأخذوا منه شيئا. D ayla-s. D ayla-s. Rebbi yenna-d: لا تأخذوا منه شيئا. Ulac, ur yesɛi ara lḥeqq. Lḥeqq, ma d aqenṭar n ddheb yesɛa, d ayla-s. D ayla i s-d-ifka urgaz-is uqbel zzwaǧ. D ayen i teḍleb, iḍleb lwaldin-ines. D ayen ad d-tawi s lmirat, d ayen i s-d-fken lwaldin-ines. D ayen i s-d-fken wigad i tt-issnen, wigad i tt-iḥemmlen, ama d timeddukal, ama d wigad yeɛni s-ittilin, d xali-s, d ɛemmi-s, d jeddi-s, d jida-s. Ayen ad tesɛu d ayla-s, ur yesɛi ara aucun droit argaz. Ula ma yella, yeɛni yuɣal d ameɣbun, ulac acu yečč, ur yesɛi ara droit s in-ifk-id ma tebɣa. Ma tebɣa, wagi ça fait partie min l-iḥsan. Bac ad tawi lḥasana. Ɣef wacu i iǧuz ad s-tefk, iǧuz même ṣṣadaqa, ad tṣeddeq fell-as. Iǧuz même zzakat. Ad tawi lajer meqqer, ad s-tini keččini ur tesɛiḍ ara, ad k-d-tefk zzakat. Iǧuz, tameṭṭut. Wa tawi lajer ɛaḍim. Rebbi subḥanahu. Donc, ayen i texdem yelha, zmer ur s-teqqar ara même pas, zmer ur s-teqqar ara même pas. Nekki atan, nekkini tameṭṭut ma yella tesɛa ṣṣeddaq, ur tesɛi ara aṭas ɛla kulli ḥal, mais kan tesɛa, nekki tameṭṭut-iw nekkini ma, ur ttḥewwis ara, ur tzenzi, neɣ tzenzi, ur sexṣir ara même pas. D ayla-s, subḥan Allah, Rebbi yefka-yas, d ayla-s. Neɣ azekka yefka-yas baba-s, neɣ yemma-s, neɣ yefka-yas jida-s, neɣ ur ttḥewwis ara akk. Zmer kan, madam sefham, yella lḥiwar deg uxxam yelha. Le dialogue, c'est la base de tout. Anda yella wawal, tenna-d atan sɛiɣ aṭas, ad nexdem un projet ensemble, am akken xas, lemɛawan, ukk yelha. Xaṭer d axxam yiwen, dderya, dderya-ines, dderya-inu, wagi yelha. Ma ccṛeɛ yefka-yas tmeṭṭut. Ma ccṛeɛ, non. Malika Ccix, tenna-yak ɣef tmeṭṭut taxeddamt a Ccix, ur ttaweḍ ara s axxam d 5 n tmeddit, lweqt-nni n lmeɣreb a Ccix, tenna-yak ma iǧuz nettjemmeɛ akken ɣef tikkelt a Ccix, meqbul ṣṣalat-agi neɣ ala? Tura ma yella d tameṭṭut yella anda txeddem, yella amkan anda tettẓall. Uqbel lmeɣreb ad tẓall ṭhur lɛaṣer. Ma yella tezmer ad taweḍ s axxam uqbel ad idden lmeɣreb. Uqbel ad idden lmeɣreb, ad d-iniɣ akka. Tura akkagi tezmer ad taweḍ, amek ttwaliɣ. Tezmer ad taweḍ, mais ad d-rnu zik, kan nuɣal cwiya ar deffir, ur tezmer ad taweḍ balak ɣef 5 neɣ acu, 5:30. Skud yettali akkagi lmeɣreb, 6 d asawen, yezmer amdan ad yaweḍ. Nekni daymen neqqar-d belli win ur yezmiren ad iẓẓal, ilaq ad iḥrez tlata lewqat. Tlata lewqat. Ṣṣubḥ d lweqt, ṭhur lɛaṣer d yiwen lweqt, lmeɣreb akked lɛica d yiwen lweqt. Yeɛni ma tẓall ṭhur lɛaṣer, ur ilaq ad d-taweḍ lmeɣreb. Ha-t-an amek. Ma yella d win izemren ad iẓẓal deg umkan anda ixeddem, izeddig, yella luḍu, mačči d takerḍa, ad d-takreḍ d lweqt, yeẓra, mačči lḥaǧa ay jinin, mačči lḥaǧa, yeɛni, urgent, am l'hôpital, am service laman, kada, ur zmiren ara irkelli. Win ur zmiren ara, ma iruḥ s axxam ad t-iẓẓal, ad iẓẓal ṭhur, ad yernu lɛaṣer, ncallah ad yili lmeɣreb ur d-tewwiḍ ara. Ccix, aseqsi nniḍen i d-tefka tagi Malika. Nek ma yeǧǧuz a ccix ddin, ad terreḍ s lfayda. Areṭṭal-agi a ccix, tenna-yak mačči bab ddin-nni i yessutren lfayda, hat balak amdan i yebɣan ad yerren lfayda-nni, xaṭer yerbeḥ ɣef idrimen-nni, yexdem apruji ccix, yerbeḥ fell-as. Ih, rriba atan iban, rriba ilaq ad k-t-id-icreṭ, ad k-t-id-ixdem d ccerṭ win ad k-d-iselfen idrimen. Akka i yella zik, akka i d-inzel Rebbi layat. Xaṭer layat inzel-it-id Rebbi ɛla ḥsab timetti-nni n lweqt-nni, n zzman-nni. I zzman-nni, qqaren-ak yiwen ad isellef i wayeḍ, ad s-yefk matalan ad d-nini 1 melyun, ha? Ad s-yini aseggas ad n-id-terreḍ. Mi d-iwweḍ aseggas, ad s-yini ur zmireɣ ara. Ad s-yini imma ad t-id-tefkeḍ, imma ad n-tazid. Neɣ ad ternuḍ. Akka i yella rrba i lweqt-nni. Rrba, akka i yella l'usure, rriba. Ad s-yini imma ad t-id-tefkeḍ tura, imma ad k-rnuɣ lweqt, nekk ad k-rnuɣ, kečč ad ternuḍ. Ad d-terreḍ 2 imelyunen. Xaṭer ur yezmir ara. Ad s-yini ad yuɣal d 2 imelyunen. Llan widak ad s-selfen aṭas, asmi ur zmiren ara, ad s-yiniḍ imma ad d-tefkeḍ, ad d-ternuḍ lqaɛa-inek. Yuɣal d ḍḍulm. Ad d-ternuḍ axxam-inek. Yuɣal, yeɛni, ad teččeḍ idrimen s lbaṭel. ولا تأكلوا أموالكم بالباطل. Ṛebbi yenna-d ad tettem akka idrimen-nwen gar-awen s lbaṭel. Ḥram annect-agi, yenzel-d layat anda c'est logique, c'est tout à fait logique, ur ilaq ara ad tawiḍ idrimen. Ama tselfeḍ i yiwen, mbeɛd yiwwas truḥeḍ tewwiḍ-as akka, tenniḍ-as wellah rebḥeɣ-as idrimen-inek, wagi ulac walu deg-s. Wagi mačči d riba, wagi. Ilaq ad d-yawi d nniya. Wagi mačči d riba. Ad d-yawi nniya belli d idrimen-is, ulac ad t-win t-ifursan, yebɣa ad t-yessefreḥ, ulac fell-as wagi. Aseqsi nniḍen n Malika Ccix, tenna-k ɣef tẓallit a Ccix, tameṭṭut i ixeddmen, had balak tesɛa lweqt i wakken tɛawed ad tessired, ad tɛawed ad texdem lmakiyaj-nni a Ccix. Tenna-k ma tezmer ad tẓall akken s lmakiyaj-nni, ma yexṣir lwuḍu. Tura, tamsalt i ɣef acu i d-hedren lɛulama, tura lmakiyaj teqsed ma yella d ifassen, les rouges ongles-agi, ma yettarran deg icerren, le vernis-agi, wagi ilaq ad tekkseḍ. Ɛni imusnawen ad tekkseḍ, axaṭer ilaq ad awḍen aman alamma d aglim. Ara acu d-ixleq Rebbi subḥanahu. Fehmeɣ, fehmeɣ. Ma yella d ayen i d-qsed, d ayen i deg udem, mačči ḥaǧa, am i d-nini, c'est lɣisil, fard à paupières, neɣ tura, ad nawel aman, ma yella ttawḍen ar uglim. Ttawḍen ar uglim, ma tessireḍ udem-ik, maɛlic, ad tettweḍḍa, ad tessired akken. Ma yella ḥaǧa, zik, axaṭer acu lmital i ttaken zik, bac yiwen ad ixdem cwiya lqiyas, ad iqis, ad iqis, qqaren ma yella ḥaǧa ccɣel huileux, ccɣel ḥaǧa yesɛan zzit. Donc, ur ikeččem ara, ur keččmen ara waman, zik ttaken-t-id ɣef uqerru. Ad terreḍ ḥaǧa n zzit ukmi, aṭas ukelli, mbeɛd ad terreḍ, ad truḥeḍ ad tcucfeḍ, neɣ kan ur keččmen ara waman. Qqaren-d wagi, non, ilaq ad tekkseḍ. Fiɣer axaṭer ur keččmen ara waman, ttawḍen ara. Tura keččini yeẓran, d amdan ay yeẓran, am zik, lḥenna. Nnan-d iǧuz. Win yerran lḥenni ad yetweḍḍa ɛadi. Ẓran belli ttawḍen, yeɛni, aman, tḥusseḍ wwḍen. Lḥenna, matalan. Kecmen almassamat n kecmen, nah, kecmen. Donc, ma yella akken, tagi d tamsalt, yeɛni, yewɛer bac ad d-ǧawbeɣ direct, ad d-iniɣ ttawḍen waman. Ɛla ḥsab ayen yessexdam. Ɛla ḥsab ayen yessexdam. Wagi bɣiɣ ad d-iniɣ. Axaṭer nekk ur zmireɣ ad d-ǧawbeɣ ɣef ḥaǧa ur ẓriɣ ara. Acu ẓriɣ? Ẓriɣ aman ilaq ad awḍen ar uglim, ad awḍen ar ayen llan n ccɛer, ama d aqerru, ama d win yesɛan tamart, kada, qqaren lɛulama, ilaq ad awḍen ar daxel. Tfehmeḍ? Ilaq ad awḍen ar uglim. Ilaq s lxuṣuṣ udem. Udem idker-it-id Rebbi di Lqur'an. Mačči am kan anda nniḍen. Ha? Udem, udem, naɛam, idker-it-id. Ha? إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم. Rebbi wagi d laya. فاغسلوا, sirdem udmawen-nwen. فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. Yeɛni, Rebbi tani yenna-d udem-agi. Ilaq, ilaq d Lqur'an wagi. Mačči d lḥadit, yeɛni d ssunna. Bac ad s-nini, maɛlic, ala, ilaq aman ad awḍen ar uglim. Iwakken ad tekkes ccek, tessired ɣef tikkelt, d ayen. Akka, mara, mara, yettiwar, ad nawal. Akka, d tidet. Yettiwar, axaṭer ma yella kul taẓallit ad tekkseḍ akk ayen yellan, c'est un peu, yeɛni, gênant. Donc, ad twali mliḥ, mliḥ, mliḥ. Ma yella lḥaǧa simple kan, akka, yettkecmen waman, yeɛni, ulac uɣilif. Ma ḥaǧa ur keččmen akk waman, twala, trumarka, ur testeqsa, kada. Dagi, vaut mieux tekkes-it bac ad tili ur tesɛi ara ccek, yeɛni. Ccix, ad s-tedɛuḍ i Ḥasina. Ḥasina. D tayemmat, ncallah, Ḥasina ad s-d-yefk Rebbi, ncallah, ccfa s lɛejlan. Ncallah, ad d-yefk Rebbi ccfa win ihelken, imuḍan. Ncallah, win yellan yekcem ar sbiṭar, ncallah, Rebbi ad t-id-isuffeɣ s tezmert-is, ad d-yuɣal s axxam imawlan-is, ad ferḥen akk imdanen. Ass-agi d lǧumuɛa, dduɛa mustajab. Ncallah, atani ad d-yefk Rebbi widak i d-yettmeḥsisen akka ṣṣbeḥ, ad d-fkan tameẓẓuɣt, yeɛni, mačči d lḥaǧa meqqraḥen, ma yella yiwen, sin, tlata, yiwen yezmer quand même ad yefk cwiya n yidrimen, atan dagi ad t-id-fkan ṛadyu, nekk ad sen-t-nessaweḍ, y a pas de problème, ncallah. Uṭṭun n Ḥasina dagi ɣur-k a Sliman, wi yebɣan akka ad tt-iɛawnen, iɣer ala, ad d-yessiwel u ad iɛawen Naṣira, ncallah ad tuɣal ar tarwa-s. Ncallah. Nekk d tayemmat tesɛa dderya. Ncallah, ncallah. Ad neṭṭef asiwel nniḍen a Ccix, Naṣira i yellan akka yid-neɣ. Axir a Naṣira. Axir fell-awen. Merḥba yes-m a Naṣira. Axir a Ccix. Axir lɛafya. Ɛnawen. Axir, merḥba yes-m, aseqsi-m. Bɣiɣ kan ad seqsiɣ a Naṣira, isem-im, Nawal Ccix. Ma uẓumeɣ Remḍan, umbeɛd sɛiɣ fibrome, umbeɛd ma fakken akken les règles deg-i, umbeɛd sɛiɣ waḥed 11 n yum, les pertes-nni marron. Umbeɛd ur ẓriɣ ara ttuẓumeɣ, ur ẓriɣ est-ce que iṣeḥḥa, est-ce que iṣeḥḥa ara. U daɣen ma tɛic yiwet temsalt, est-ce que yiwet ma tɛic akked yiwen s leɛqed, sin. Allô? Nsell-am-d, Naṣira. Yiwet s lfatiḥa akked yiwen ur tesɛi ara leɛqed, est-ce que ḥlal neɣ ḥram? S lfatiḥa bla leɛqed, akka. Saḥit a weltma, ken Tanemmirt-im. Tanemmirt-im, ruḥ di lehna. Naṣira nniḍen. Naṣir, axir? Allô, oui. Axir, allô, oui. Isem-im? Allô, allô. Senqes ṛṛadyu-nni di leɛnaya-m, senqes ṛṛadyu-nni. Allô. Nsellem-d a weltma. Qqim-d ak Sliman am d-isefhem. Tesneqs lukan d lebɣi msibna ad d-isawalen. Ad beɛden ɣef lpost-nni yellan zdat-sen, neɣ ad sexsin, i wakken ad d-iɛeddi usiwel mi ilaq lḥal. Nadia, axir? Nti, xala, fi ass-a zemreɣ ad seqsiɣ Ccix Burbiya. Aql-ikem srid, am d-isel Ccix Burbiya. Anɛam, anɛam. Ass-a, acu d-yenna, nekkini ur ggaɣ, qqareɣ surat Lixlaṣ. Aha. Yernu bɣiɣ ad tefkeḍ numéro-ines, bɣiɣ ad seqsiɣ ɣef Efk-d aseqsi, ma nezmer ad t-id-nerr daki srid, u sin akin qqim-d berra usawaḍ, a Nadia. Saḥit. Efk-d aseqsi. Aseqsi d ayagi, nɛam, kan ur ggaɣ qqareɣ surat Lixlaṣ. Tanemmirt-im a Nadia. Qqim-d berra. Tefkeḍ numéro n tilifun-ines. Mačči srid a Nadia, qqim-d berra usawaḍ. Tanemmirt-im. Saḥit a Nadia, siwel nniḍen Sliman, dima 026 12 90 41, 12 90 44. Wrida. Naɛam, allô. Axir a Wrida, seqsi-yi. Axir a ccix. Axir. Merḥba yes-m. Xir. Xir. Aseqsi-m a Wrida. Iɛuzz Rebbi, saḥit, anɛam. Bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ. Anɛam, anɛam, anɛam. Ay d-tiniḍ. Allô. Anɛam, anɛam, nsellem-d a Wrida. Acḥal d-yewwi lweqt, acḥal d-yewwi ad tɛecreḍ ɣef zzit uzemmur, acḥal ara yeqenṭaren? Acḥal? Iban aseqsi. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ken iɛin Rebbi. Tanemmirt-im. Ad neṭṭef asiwel n Malika. Axir fell-awen. Axir d rrbeḥ a Malika weltma. Ǧemɛa mubaraka. Amin. Aseqsi. Anɛam. Aseqsi amezwaru, ma tili lǧanaza ur ken-nniɣ di taddart d berrani. Ma ara truḥ tmeṭṭut, est-ce que iḥerrem, mi yeǧǧuz ad twali daxel usenduq-nni? Wagi d aseqsi n tefkiḍ waqila ddurt iɛeddan. Nɛam? Tefkiḍ aseqsi-agi ddurt iɛeddan a Malika, neɣ ala? Ssneɣ ara mliḥ, d aberrani, ma tili lǧanaza di taddart. Tanemmirt-im a Malika, tanemmirt-im. Ruḥ di lehna, ad nerr ɣef useqsi-im. Asiwel nniḍen. Aseqsi wis sin. Aha. Nnafila, ṣṣalat nnafila, di melmi i ilaq ad nettẓalla? Aha. Aɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-im. Asiwel nniḍen, Ḥmed, axir a Ḥmed. Axir a Ḥmed. Allô. Axir a Ḥmed, merḥba yes-k. Merḥba yes-k. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Aql-ik srid ak Ccix Burbiya, efk-d aseqsi-k a gma. Naɛam. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix, tin yettgallan yettaḥmas. Allô. Nsell-ak-d a Ḥmed, waki kan d aseqsi tesɛiḍ? Yettgalla yettaḥmas, à chaque fois yettgalla, enfin, yettgalla ɣef warraw-is. Aha. Ad xedmeɣ aya, ad xedmeɣ aya, yettaḥmas deg winnat-nni. Tanemmirt-ik a Ḥmed. Deuxième question. Aha, tesɛiḍ aseqsi nniḍen? Anɛam. Allô. Nsell-ak-d a Ḥmed, anɛam, anɛam, aseqsi-ik. Deuxième question, lmaṣra gar tmeṭṭut d urgaz akkagi. Tma, ccɣel, à chaque fois yettaf-d difficulté yiwen. Acu-t ulac aɣilif, ɛawed-d ur nefhim ara. Ur ara mliḥ. Ɛawed-d aseqsi wis sin. Allô. Ḥmed, ad d-isel amek ilaq lḥal, nesḥissif aṭas, aṭas. Nessaram ad k-d-iɛawed qbel ttnaṣfa n wass, wakken ad neṭṭef aseqsi-is, ad d-nerr ɣef iseqsi i d-neṭṭef a Ccix. Naṣira, tenna-k a Ccix, tuẓam Remḍan, sin akin Ccix tesɛa lehlak, tesɛa fibrome a Ccix, tenna-k tarda-nnes teqqim 11 n yum, tesɛa akka. Tenna-k ayen tuẓam akken ma yeǧǧuz a Ccix neɣ ala? Akka. Akka d aseqsi. D wagi akka, tenna-d 11 n yum. Tura, tamsalt-agi d tamsalt, ddin yefka neɣ d afiɣ ɣer tameṭṭut ur tettuẓam ara ma yili d les règles i tesɛa, ma yili, yeɛni, tameṭṭut tesɛa tarda-nnes. Tarda-nnes, tarda-agi yak i tt-yessawḍen arma d 15 n yum, akka, yeɛni, ça dépend, yeɛni, 7 ayyam, 8 ayyam. 7 ayyam akken ssmana, ddurt. Tagi atan 11 n yum. Yeɛni, lmuhim, afibrome, naɛam. Tura, acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Bɣiɣ ad d-iniɣ belli tarda ma teḥbes, ayen ikemmlen akkinna d idammen ur ikeččmen ara di tarda. Akka i d-nnan lulama. Ma yella ssebba f ayɣer llan idammen. Ila ssebba ɣef ayɣer. Idammen-agi d idammen mačči d tarda. Wigad-nni d lehlak, ussan-nni tuẓam normal, am lǧerḥ. Zik qqaren-as listiḥaḍa. Akka, yeɛni qqaren-as lḥayḍ, listiḥaḍa, llan deux mots, mačči kif kif di lfiqh. Illa mu neqqar lḥayḍ, illa mu neqqar listiḥaḍa. أما الحيض يمنع الصلاة ويمنع الصوم. أما الاستحاضة لا يمنع. Donc, d ayen yernan, peut-être d lǧerḥ, kada, yettili, ama amdan ad yerjaḥ, c'est la même chose, ikeččem di lǧerḥ, ikeččmen. Donc, weltma-tneɣ Naṣira, ad twali ayen yellan n tarda, ad tekkes, ugaden ilaq ad tuẓam. Akka, ma ad nessefhem, ma tuɣ tanumi, tarda-nnes 3 ayyam neɣ 4 ayyam, ad tekkes 4 ayyam-nni, ad tekkes 4 ayyam-nni, voilà, ad tekkes 4 ayyam-nni, ayen yernan d ssebba n lfibrome-agi, yak akka, fa ugaden d ssebba n lǧerḥ-agi, ugaden ad tuẓam ṣeḥḥan. Ur ten-ttɛawad ara. Ur ttɛawad ara. Ma d widak nniḍen, yeɛni, i ikecmen deg wussan n tarda, ugaden-nni ur tettuẓam ara. Nessaram, Akka kan, axaṭer timsal-agi d tameṭṭut en général i yeẓran. Ilaq ad tẓer belli acu yettemnaɛen tameṭṭut i wakken ad teẓẓal neɣ ad tuẓam. D idammen n tarda. Ad tili teẓra acu idammen-agi n tarda, ur tettẓalla, ur tuẓam. Ayen i iɛeddan n Remḍan mbeɛd, ad t-teɣrem. Tefkiḍ asteqsi nniḍen, ccix, nek, tameṭṭut i yettɛicin ag urgaz s lfatiḥa bla leɛqed, ma d leḥram neɣ d leḥlal, a ccix? Tura zik, anawal, d lfatiḥa kan i yellan. Zik, zik. Ad nali, ad nali, ad nali. Ulac tiɣawinin, ulac, ulac la mairie-agi, ulac lbaladiya, ulac, ur ttmerkin ara. Yeɛni, ur ttmerkin ara ma txedmeḍ lfatiḥa. Zik zewǧen s wawal kan. S wawal. D win umi neqqar lfatiḥa. Yusa-d baba-s, usan-d ccuhud, tameṭṭut-agi s wacu, kada, yeǧǧuz ad tsaɣeḍ, tqebleḍ keččini, qebla, ad s-tefkeḍ ccerṭ-agi, ccuruṭ tqebleḍ-ten, amek ad tɛic, kada, i melmi ad txedmeḍ cwiya n lmakla, umi neqqar nekni lweɛda n tmeɣra, ad ẓren medden. Allahumma barik. Akka kan, atan acu yellan. Donc, ma yella akka i yella, tameṭṭut n leḥlal. Ulac win yezmer ad as-d-yini ḥram, ulac, ulac. Nekni tiwriqin-agi, lwathiqa-agi, usant-d i wakken ad rnun, ad reṣṣin, umi neqqar lfatiḥa, ad reṣṣin. Mačči ad rren en cause, jamais. Ad ḥefḍen izerfan n tmeṭṭut. Ad ḥefḍen d win lmeɛna-is, ad reṣṣin, ma reṣṣan kini win izerfan n tmeṭṭut, dderya, kullec. Yeɛni, d areṣṣi, areṣṣi. Tewtiq wagi, ad wetqeɣ. Lmeɛna-is lḥaǧa i yellan deg wawal, ad t-rreɣ di lkaɣeḍ. Lwathiqa-agi, d lwathiqa ternu thiqa, ternu laman di zzwaǧ. Walakin ur tettarra ara lfatiḥa-nni tebṭel neɣ txuṣ neɣ abadan. D tameṭṭut-is asmi yexdem lfatiḥa. Nadya, ccix, tenna-k, turga ccix, tettwali, teqqar surat Lixlaṣ. Surat Lixlaṣ, d قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Yeɛni surat Lixlaṣ d tasuret, yeɛni tuɛadil, ma yella cfiɣ di lḥadit, thuluth Lqur'an. Yeɛni ma d-tiniḍ, lajer-ines, lɛaḍama-ines, lqadasa-ines, ɣef wagi ula d timɣarin-nneɣ ttḥfaḍent tagi, قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Yeɛni d tasuret yelhan mliḥ, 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 i yesɛan aṭas, u Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-itt, yeqqar-itt, yeɛni, ama ṣṣbeḥ, ama tameddit, ama beɛd taẓallit, mi yekfa, mi yesteɣfer Ṛebbi, ma yeṭṭes, ma d-ikker, ma, yeɛni, d tasuret ɛaḍima. Ɛaḍima, d tasuret, yeɛni, beɛd lfatiḥa, i yesɛan azal annect-ilat surat Lixlaṣ. U d'ailleurs, yella yiwen uṣaḥabi, yella zik yettẓalla s imdanen ala surat Lixlaṣ. Mi d-ikker ad d-iɣer surat Lfatiḥa, ad s-d-yernu surat Lixlaṣ. Akkenni akk ussan. Armi ruḥen ɣer Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, nnan-as: "A weddi, yella yiwen iqqar ala surat Lixlaṣ. Yessen tasuret-nni, ala surat Lixlaṣ i yeqqar." Isawel-as-d, yenna-yas: "Acu akka i ɣer teqqareḍ tasuret-agi?" Yenna-yas: "Nekkini tasuret-agi ḥemmleɣ-tt, ya Rasul Allah, axaṭer thedder-d kan ɣef Ṛebbi. Ur thedder ara ɣef imdanen, ur thedder ara ɣef lǧennet, ur thedder ara ɣef times, ur thedder ara, thedder kan ɣef Ṛebbi." Yenna-yas: "Nekkini ḥemmleɣ-tt." Yenna-yas: "Ih, mala." Yenna-yas: "اعلم أن الله يحبك." Yenna-yas: "Ẓer belli ula d Ṛebbi iḥemmel-ik." Donc, win yettargun di tẓallit-agi yelha, Ṛebbi iḥemmel-it. Telha. Tagi d liman i yettarran amdan ad yettẓalla s lḥaǧa i iwala belli yettḥussu s-yes, yettḥussu, yesɛa lxucuɛ, yeẓra ɣef ayɣer. Werdiya ccix, tefka-d asteqsi-nnek, mi tesɛa zzit uzemmur a ccix, amek i d-yewwi lḥal i wakken s-iɛcer ccix? Acḥal tella d-yessufeɣ, acḥal? Neṣṣeḥ, imusnawen n niṣab lḥubub en général irkelli, yeɛni lḥaǧa-agi kulli yettzekkin, i d-tekkes lɣella, lɣella n lqaɛa, si lɛulama, 6 iqenṭaren d nnefs. 600. Fehmeɣ zzit uzemmur a ccix, neɣ azemmur kan? Ih, mais llan kra kinan, ma yella aɛeqqa-agi yesɛa zzit, cḥal i d-jemɛen n uzemmur. Mbeɛd rran-t d zzit. Ma d zzit weḥd-s, yesɛa, ur ẓer ara acḥal i llan, ar imusnawen, 800 n ritlat. 825 litres. Bac kan ad tezkiḍ. 825 litres. Ma d zzit. Ma d ḥseb d aɛeqqa, nnan-d yesɛan zzit, xaṭer aɛeqqa yezmer ad yili yesɛa akteṛ d zzit, yezmer ad yili bak zenzent akkenni, ulac, ur yesɛi ara zzit. Qqaren-d 6 iqenṭaren d nnefṣ. 6 iqenṭaren d nnefṣ. 6 iqenṭaren d nnefṣ, akkagi ilaq ad tili-tessawḍeḍ annect-agi, yeɛni la plupart du temps ur ttawḍen ara annect-agi. Wacḥal ilaq ad tessufeɣ seg-sen a ccix? Ma d dagi, ma yella ur ɣliḍeɣ ara, axaṭer ur cfiɣ ara nniṣabat-agi kulli, walakin normalement lɛucer. Lɛucer, yeɛni ad tɛeccer fi qqaren lɛucer, yeɛni 1 di 10. Lɛucer. Xaṭer illa lɛucer, illa rubeɛ lɛucer. Lɛucer, 1 ɣef 10, rubeɛ lɛucer ma yella nnefṣ n 10, nnefṣ, yeɛni ilaq 20 n ritlat. Yeɛni kul 10 ad tessufɣeḍ yiwen. Donc 100, tessufɣeḍ 10, akka, ad tessawiḍ akkagi. Donc, qqaren-as lɛucer. Lmuhim, kul 10 ad tessufɣeḍ yiwet, anawal. Ma yella txellṣeḍ aman, txellṣeḍ aṭas n lumuṛ fell-as, ixeddamen, irkelli, dinna 1 ɣef 20, rubeɛ lɛucer. Rubeɛ lɛucer. Ncallah ad d-nawi tadwilt-nni. Ncallah, xaṭer tadwilt nekk ilaq ad d-heggiɣ, zeɛma ad ɣelḍeɣ, xaṭer d leḥsabat, leḥsabat, akka kan wagi, lḥaǧa ibanen, wagi, yeɛni, d ayen ibanen, acḥal ilaq ad tessawḍeḍ wakken tezkiḍ. Iwakken ad tɛecreḍ, wagi atan iban, axaṭer yakk kif kif, ama d aɛeqqa uzemmur, ama d lubyan, ama ayen i txedmeḍ, 6 iqenṭaren d nnefṣ. Wagi si, ma yella ḥaǧa, si 1 litre, 1 litre, yeɛni s ritlat, ad d-nini d zzit, tzemreḍ ad d-nini d tament, kada, winna ma d ḥaǧa liquide, ilaq ad taweḍ 825 ritlat. Ilaq ad dépassin 800 ritla. Malika Ccix, tenna-yak, tella lǧnaza di taddart a ccix, ma yeǧǧuz ɣef tmeṭṭut d taberranit ɣef lmeyyet-agi, a ccix, ma tezmer ad twalit? Acu d-yenna ccreɛ? Yella, ur ɣriɣ ara, leɛmer i d-walaɣ ḥadit akka iṣeḥḥa, laya atan iban ulac. Lqur'an atan neqqar ṣṣbeḥ tameddit, neqqar kul Remḍan, tettɛawadeḍ ad teqqareḍ, ulac laya d-innan, ur yezmir ara tameṭṭut ad twali argaz ma yella yemmut. D aberrani, d aberrani. Mais ilaq ad yili ddalil, la aya waḍḥa, ḥadit. Akka d-inin ur twala ara, ula d lḥadit, leɛmer d-mager akka ḥadit iṣeḥḥa, i d-iqqaren ḥram i tmeṭṭut ad twali argaz aberrani ma yili yemmut. Wala ɣer, yeɛni, lḥaǧa yellan. Balak di leɛraf, di les traditions, neɣ balak, Nawal, tameṭṭut twala ara argaz d aberrani ma yili yemmut, balak ad ikcem di kra n tmetti, n les traditions. Tefka-d aseqsi nniḍen Malika Ccix, tenna-yak, ṣalat nnafila Ccix, melmi tt-iẓall wemdan? Nnafila d zzyada, d lfeḍl, mu isem-as Ṛṛasul sallam, faḍlan zzyadatan ɣef lfariḍa, d ayen ay yeẓẓal amdan, yernan ɣef xemsa tẓulla. Llant rawatib, tigad yeɛni cudden ar tẓallit, ṭṭhur, lɛaṣer, lmeɣreb, lɛica. Lɛica tesɛa snat n ccfeɛ u d lwitr, ṣṣbeḥ tesɛa snat n lefjer, tigad-agi d rawatib, d nnafila daɣen, d nnafila. Ṭṭhur tesɛa rebɛa qbel, snat mbeɛd, setta neɣ rebɛa. Lɛaṣer llan kra d-yennan tesɛa snat, lmeɣreb mbeɛd, après mi tettẓullaḍ mačči uqbel, mbeɛd tesɛa snat, yeɛni ad d-tafeḍ akkagi ḥawali 12 n rekɛat deg wass. Wigad-agi i ilaq yiwen ad tent-iẓẓal ma yezmer, ay axir tigi. Ma yella iwala ur yezmir ara, atan di lxedma, ṭṭhur di lxedma, lɛaṣer di lxedma, ṣṣbeḥ atan iẓẓul kan lefjer, balak, imusnawen nnan-d nnafila tella yakk d lewqat, ala sin lewqatat ur tettẓallaḍ ara nnafila beɛd, après taẓallit n lɛaṣer. Axaṭer lḥadit, la ṣalata beɛda lɛaṣri, ay ulac nnafila. Taẓallit n lfariḍa teẓẓalleḍ. Ur teẓẓalleḍ ara lɛaṣer ɣef 3 aw nneṣ neɣ 4 ɣir, 5 teẓẓalleḍ, 6 teẓẓalleḍ. Tagi d lferḍ, ur ihedder ara Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ɣef lferḍ. Ihedder ɣef nnafila, justement, yenna-d, la ṣalata beɛda lɛaṣri ḥatta teɣrib ccams. Wa la ṣalata beɛda ṣṣubḥi, neɣ lfajri, ḥatta tecreq ccams. Mi teẓẓulleḍ ṣṣubḥ akked lefjer, ulac nnafila. Ulac nnafila. Gar-asen acu? Gar-asen, arama yecreq-d yiṭij. Mi d-yecreq yiṭij, ad terǧeḍ cwiya, mbeɛd arama d lɛaṣer. Arama d lɛaṣer. Mbeɛd si lɛaṣer ulac. Ilmi d-ikker lmeɣreb, fiɣer sin lewqat-agi, zik, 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 fiɣer, tesɛa ssebba, fiɣer, xaṭer zik, zik, wigad ur ttamnen ara, ttraǧun iṭij. Qqaren-as iṭij-agi d win i d Ṛebbi. Ḥaca lillah, win d lmexluq, min lmexluqat, ttraǧun iṭij ma iruḥ ad yeɣli, qqaren-as ilaq ad nesǧed, ad nerkeɛ, wakken ad d-iwali Ṛebbi azekka. Mi d-inqer kan ṣṣbeḥ, ttraǧun-t uqbel ad d-inqer. Mi uqbel ad iḍeqqer, ad s-seǧǧden, ad s-inin atan yuɣal-d, ur yemmut ara. Rasul yenna-yasen, la, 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 wagi d Rebbi i t-id-ixelqen am yiṭij, am aggur, am itran, am. Ɣef wacu yenna-yas kseb cwiya lewqat-agi kan, ẓẓaẓent-agi, i wakken ur nettemcabi ara i tẓallit. Sinon d lkaraha kan, d lmekruh, yeɛni mačči ḥaǧa. Ḥmed a ccix, siwel aneggaru i d-neṭṭef, yenna-k win yettgallan yetteḥnat a ccix, acu d-yenna ccreɛ di temsalt-agi? Tagi tella laya fell-as, laya anda Rebbi yeqqar-d: لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم. Rebbi, yeɛni, ur yettḥasab ara amdan ma yella yeggal-d akkagi, d'abord, ur d-yewwi ara nniya. D-yewwi ara nniya, yerra-d kan ɣef yiles-is. Walakin yettkemmil, عندنا ولاية: ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم. عرضة, ay mi tnerfaḍ, mi terfiḍ, ad d-teggaleḍ s yisem n Rebbi. Rebbi ad yeqqar ur xeddem ara akkagi, ḥram fell-ak ad txedmeḍ akkagi. Ur ttgalla ara. Mbeɛd, ikemmel laya nniḍen: لا يؤاخذكم الله, di laya nniḍen, باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان. Layman, ay ma d-yenna jmaɛ liman. Yeɛni layman d lyamin, d lyamin, yeɛni d tigallin. Ad k-yeqqar ma yella walakin teggalleḍ-d, yenna-yak فكفارته, tḥenteḍ, leḥnat-agi-inek, ilaq إطعام 10 مساكين. 10 imeɣban ad tesseččeḍ. Ad t-id-tḥewṣeḍ anda llan. Ama d-yenna keččini teggalleḍ, Rebbi ad k-iɛaqeb cwiya. Wagi meqqar lkefara. Ad d-tḥewṣeḍ 10 imeɣban, kul ma tafeḍ yiwen umeɣban, ad s-tefkeḍ 10000. Alamma tessawḍeḍ 10. Ya, en plus, ar imusnawen ulac, ur s-tettakeḍ ara yiwen umeɣbun. Ilaq ad t-id-tafeḍ. Neɣ ad truḥeḍ ar le Croissant Rouge, ad tawiḍ azal n 10 imeɣban, 10000 i yiwen, 100000 ad t-tefkeḍ dinna. Dagi Ccix Ḥmed, ma cfiɣ, cfiɣ-as kan akka xaṭer ur tmerka ara. Yettgalla ɣef arraw-is. Yettgalla ɣef arraw-is a Ccix. Mačči s Rebbi. Mais non, walakin yettgalla ɣef arraw-is, as-ini, wallah lɛaḍim, ma yella txedmem akka, wallah lɛaḍim, ur txeddmem ara, yettgalla ɣef arraw-is, walakin yessexdam Rebbi subḥanu. Axaṭer ma yella yessexdam ara Rebbi subḥanu, atan winna d tawaɣit nniḍen, xaṭer ilaq ad teggalleḍ ar imusnawen, ad tesxedmeḍ isem n Rebbi, tɣelḍeḍ, wala ad tesxedmeḍ isem mačči n Rebbi subḥanu. Tugallin ilaq ad teggalleḍ daymen s yisem n Rebbi subḥanu. Ama tḥenteḍ, ama ur teḥniteḍ ara. من كان حالفا فليحلف بالله. Tanemmirt-ik a Ccix. Tanemmirt mi teqqimeḍ yid-neɣ, ṣaḥit. Tanemmirt yid-k, lǧemɛa i d-yettwali lehna. Tanemmirt-ik wid yeqqimen yid-neɣ, lewqat yelhan d wahil n Ṛadyu n Tizi Wezzu.